Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Пандемием и зэман дызэрытым гугъуехь дызыпэщӏэхуэхэм мызэ-мытӏэу и гугъу тщӏащ. Коронавирус уз зэрыцӏалэм зимыубгъун папщӏэ дохутырхэм зэфӏах лэжьыгъэм пщӏэ хуэщӏыпхъэщ. Псом хуэмыдэу зи лъэкӏыныгъэхэр лъэпощхьэпо пэщӏэхуэхэм. Адыгэ-Хьэблэ районым и поликлиникэр къат-къату зэтетрэ и инагъкӏи зэхурикъуу щытми, ущӏэс мыхъуну, узыгъэгузавэ щытыкӏэм иту шынагъуэ къэзыгъэлъагъуэу къызэралъытэрэ куэд дыдэ щӏащ. Арати, а унэр ибгынэри илъэс бжыгъэ хъуауэ поликлиникэр сымаджэщым и хэщӏапӏэм щолажьэ. Пэш ӏэзэвлъэзэвхэм щӏэмыхуу я ӏэнатӏэр ягъэзащӏэ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ цӏыхухэм еӏэзэ врачхэм. Гугъу ехьми, сымаджэхэр къэдгъанэкъым. Дакӏэлъымыплъу, ди скорэхэри макӏуэ, фельдшерхэри, ди врачхэри жэщ нэгъунэ мэлажьэхэ, зы сымаджэ къамыгъанэу. Езыр районым сымаджэр куэду фызэнэмыӏэсу апхуэдэ щытыкӏэ фихуакъэ? Зы зэман гуэрым ахуэдэ моментым дихуа, конечно, ауэ иджысту нэхъ мащӏэ хъуакӏэ сымаджэхэр икӏи врачхэри медсестрахэри зэдэкӏуу, зэгурыӏуэу зэдолажьэхэ. Гугъу ехьыр врачхэм я закъуэкъым, атӏэ районым ис псоми къохьэлъэкӏ мыпхуэдэ щытыкӏэм иту зрагъэӏэзэну. Чэзум хэтхэм тӏысыпӏи щытыпӏи зэрамыгъуэтым къыхэкӏкӏэ, поликлиникэм псынщӏэ-псынщӏэу къызэфӏех лъы хэшынри, дзэ ӏучынри, нэгъуэщӏ дэтхэнэ щӏэплъыкӏыныгъэри. Ауэ ар пӏалъэ ӏуэхуу щытми, кӏыхьлӏыхь хъуащ. Дэ ди щхьэхэм дыкъагъэгугъэ зыгуэр тхуащӏыну. Япэм дыкъагъэгугъа больницэ кӏуэцӏым поликлиникэщӏэ тхуащӏыну. Ауэ иджысту заущэху а ӏуэхум щхьэкӏэ. Догугъэ, конечно, псори догугъэм делажьэхэр. Куэдрэ улэжьэфынукъым мыхуэдэ условиехэр уиӏэу. Унэ ӏэхуитлъэхуит ямыӏэми, зыщӏэс пэшхэр езым и хьэрэчэткӏэ яхузэтригъэпсыхьащ сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Гуэгуш Зураб. Абы и фӏыщӏэщ зэпымыууэ поликлиникэр зэрылажьэр. Иджыпстуи ковидым зэреӏэзэну дэтхэнэ ӏэмэпсымэхэри яӏэщ. Ирехъу ар сыт хуэдэ лӏэужьыгъуи. Езыри узыр тӏэкӏу кӏащхъэ хъуащи, плановэ жыхуаӏэ кӏэлъыплъыныгъэхэри яублэжащ. Гъатхэм щыщӏэдзауэ пандемием щхьэкӏэ, ну, сабийхэр куэду сымаджэти, цӏыхухэри куэду сымаджэти, сабийхэр, ну, къедгъэблагъэтэкъым. Ауэ прививкэ сыт дыщӏт, ауэ профосмотрхэр едгъэкӏуэкӏтэкъым. Ауэ иджыпсту вот мы мазэм щыщӏэдзауэ сымаджэхэр нэхъ мащӏэ хъуащи, иджы нэхъ къыдогъэблагъэ. Сабийхэр я узыншагъэм зэрыхэхъуэм деплъыну, прививкэхэри едгъэщӏыну. Апхуэдэу щӏэгъэхуэбжьауэ лэжьыгъэр щокӏуэкӏ нэгъуэщӏ кабинетхэми. Зи къалэнхэр нэгъэсауэ зыгъэзащӏэ дохутыр гупыр щӏохъуэпс унэ тэрэз яӏэу сымаджэхэм зэрыхуэфащэу еӏэзэну. Мамхэгъ Белэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Январым и 92-р ди къэралым и тхыдэ пӏалъэхэм ящыщ зыщ. Ар Ленинград блокадэр щыщхьэщахыжарат. Алъандэрэ Ленинградрэ Беслъэней адыгэ къуажэмрэ псэкӏэ зэпыщӏа хъуащ. Ленинград сабий ибэхэр мы адыгэ къуажэм къашэу зэрапӏам иджы псори щыгъуазэщ. Аращи, а махуэр тӏэунейуэ адыгэмкӏи лъапӏэщ. Мы гъэм январым ирикъуащ илъэс 202 ди хэгъуэгур нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм къызэрыӏэщӏагъэкӏыжрэ. Красноармеец куэду зыдыхэлъ кхъэуэ ябж Бэвыкъуэ къуажэкӏэм и ӏэхэлъахэм щыщӏалъхьэжауэ щыта ди сэлэтхэр зыщӏэлъ къуэшыкхъэм тет мывэ сыныр и фэеплъщ январь мазэу а зэхэуэ гуащӏэхэр щекӏуэкӏам. Фэеплъ сынхэр хъумэным и Урысейпсо организацэм и нэӏэм щӏэтхэм яхэтщ Бэвыкъуэ дэлъэдапӏэм тет мы Хэку-анэри. Илъэс щэныкъуэм щӏигъужащ ар зэраухуэрэ, мыбдеж щекӏуэкӏа зэхэуэм хэтауэ псэууэ сэлэтхэри командирхэри къэкӏуауэ щытат ар къыщызэӏуахам. Январь махуэ, 1173 гъэм ди зауэлӏ лӏыхъужьхэм я псэр ягъэтӏылъри, я гъащӏэр ягъэтӏылъри, Къэрэшей-Шэрджэс областыр хуит ящыжа, немыцэ оккупантхэр дахужа. Мы джабэм хэкӏуэдар кӏэлъа куэду. Бэвыкъуэ къуажэм и гъунэгъуу а гъэм зауэм щиплӏым нэсу цӏыху хэкӏуэда. А хэкӏуэда лӏыхъужь зауэлӏхэм я фэеплъу 1342 гъэм Родина-мать памятникыр ягъэува. и фэеплъу Бэвыкъуэ деж. Мыпхуэдэ щӏыпӏэу нэхъ цӏыху кӏуапӏэхэм махуэ къэси ялъагъун блэкӏа лӏыхъужьыгъэ тхыдэр ягу къагъэкӏыжын папщӏэщ фэеплъхэр щӏаухуэр. Къэрэшей-Черкес Республикэм и ӏэтащхьэм Рашид Барисбиевич Темрезов и унафэкӏэ памятник Родина-мать Бэвыкъуэ дей щытыр реконструкцэ мы гъэ дыща. А ӏуэхум хэлэжьыхьа партия Единая Россиери, акционерное общество Сбербанкри, Хьэбэз районым ис цӏыхухэри. Хэку зауэшхуэм зытемыӏэба унагъуэ Урысей Федерацэм искъым. Зауэшхуэм теухуауэ кино куэди траха, усэ куэди яуса, тхылъ куэди ятха, ауэ Зауэшхуэм къикӏыжа ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэра зыцӏыхур, гугъуехь пэжыпӏэр зауэм, текӏуэныгъэр къызэрахьа уз уасэр. Нобэкӏэ дэ къытхуэнэр а зыра, текӏуэныгъэр, Хэку зауэшхуэр, ди зауэлӏ лӏыхъужь мэхъаджэхэр тщыгъупщэ хъунукъым, дыцӏыхун хуей, къыдэкӏуей кӏалэгъуалэм ари ядгъэщэн хуей. Нобэ илъэс тхущӏым щхьэдэхыжащ Хэку-анэ фэеплъыр мыбдеж зэрыщаухуэрэ. Алъандэрэ абы и деж щхьэщэ ящӏыну куэд къахуэкӏуащ. Яхэтащ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм езы зауэлӏ дыдэхэри, иджыри сыт щыгъуи районым ис егъэджакӏуэхэм мыбы къашэр еджакӏуэхэр. Аращи, жыпӏэ хъунущ, лӏэщӏыгъуэ ныкъуэ ипэкӏэ яухуа сыныр фэеплъ закъуэ мыхъуу тхыдэ дерс егъэкӏуэкӏыпӏэ щыпкъи хъуауэ. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынщ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр ипщэмкӏэ къыпхихунущ метрибгъум нэс секундым икӏуу. Жэщыр зы градускӏэ хуэбэнущ. Махуэм градус пщыкӏуийкӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз къуажэ жэщым зы градускӏэ нолым и щхьэ дэкӏуеинущ, махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ дежи жэщым зы градускӏэ хуабэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏуий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск къалэ жэщым зы градускӏэ хуабэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏуий хуабэу иӏыгъыу. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 13 февраля в 12:00. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцэм кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс щэщӏым блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж. Зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцэм кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс щэщӏым блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж, зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Еджапӏэ къулыкъущӏапӏэхэм и пэщӏэдзэ классиплӏым щӏэс цӏыкӏухэм шэджагъуашхэ хуабэкӏэ къызэгъэпэщыным теухуа унафэм Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир ӏэпэ зэрыщӏидзар зэман текӏыжащ икӏи ар щызу щолажьэр зэрыкъэралу. Хьэбэз дэт курыт еджапӏэр районым ит нэхъ еджапӏэшхуэ дыдэхэм ящыщщ. Абдеж сабийхэм я гъэшхэным теухуа теплъэгъуэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мыпхуэдэу сабийхэр классым зы зэманым техуэу егъэджакӏуэхэм къыщӏашри шхапӏэм яунэтӏ, я ӏэ цӏыкӏухэр ятхьэщӏри щхьэж езым я классхэм хухэха стӏолым бгъэдотӏысхьэ, нобэ джэш суп, пхъы салат, кӏэртӏоф пӏытӏам тефтель гуэлъу мыӏэрысэ компот, Аращ я шэджагъуашхэри, цӏыкӏухэр шхэным йоужьэрэкӏ, сыту жыпӏэмэ пэщӏэдзэ классхэм щӏэсхэм я бжыгъэр щиплӏым щӏегъу, етӏуанэ етӏысылӏэгъуэм хиубыдэ классхэри шхэн хущӏыхьэн хуейщ. Апхуэдэу зэ щӏэкӏыгъуэ мыхъуу тхуэнейрэ къашэ сабийхэр, гуп къэс щэрэ тӏощӏрэ мэхъу. А псор махуэ къэс шхын щӏэщыгъуэкӏэ игъэшхэну и пщэ къыдохуэ Кӏэбышэ Заремэ зи унафэщӏ пщафӏэ гупым. Заремэ иджы дыдэ хэгъуэгу пщафӏэ зэпеуэм хэтати, япэ увыпӏэр къихьащ. Сэ си закъуэкъым, полностью столовэри школым директори, завучи, псори, псори хъыджэбз цӏыкӏум воспитатель цӏыкӏухэри сытхэри къыздэӏэпыкъуа. Си лэжьапӏэр фӏы дыдэу солъагъу, зы махуэ закъуэ сыщӏегъуэжакъым хьэ повар сыхъуа жоуэ. Пщэдджыжькӏэ работэм сыщикӏыж сыкъыщыкӏуэкӏэ, си гур гуфӏэу работэм сыкъокӏуэ жоуэ сокӏуэ, си любимэ работэм сыкъокӏуэ жысӏэу сыкъокӏуэ. Апхуэдэу лэжьапӏэм хущыт цӏыхум и ӏуэху щӏэкӏэм цӏыкӏунитӏэхэми гу лъатэ, я пщафӏэм и цӏэри, и шхыныгъуэхэми псори фӏы дыдэу щыгъуазэщ. Ди пщафӏэм и цӏэр Заремэ, ди мамэм хуэдэу мэпщафӏэ. Дэ дагъэшхыр дигу ирохь, тфӏэфӏу дыкъокӏуэ. Конкурсымкӏэ бгъэзэжмэ, Кӏэбышэ Заремэ и ӏэрыкӏыр жюрим ягу ирихьащ икӏи псоми зэдэарэзыуэ абы игъэлъэгъуа шхыныгъуэм ӏэ хуаӏэтащ, япэ увыпӏэри къратащ. Мясной рулет джэдыкӏэ дэлъу сщӏа, и вкусыр хуабжьу ягу ирихьауэ жаӏа. Конкурсым вообще и условиемкӏэ ди менюм хэмыту зы блюдэ къэвгупсыси, жиӏа, если яшхыу дишхыу, ну, зэрыфщӏар дигу ирихьмэ, хэдгъэхьэну жэуэ жаӏати, ну, хагъэхьэмэ дэгъуэ-тӏэ, дыгуфӏэну дыщӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Иджы республиканскэ щыӏэну жари, Тӏэкӏуи сошынэ, ауэ Алыхьым жиӏар хъун. Сэ сылэжьэхукӏэ ӏэджэри конкурсым сыщыӏа, ӏэджи къэс первое место ӏэджэри къэсхьа, япэм рестораным сылажьэу щыта ӏэджи первым щыщӏэздзам щыгъуи. Си щӏэщыгъуэкъым хуэбэ. Сэ сцӏыхурэ къэсхьмэ сыгуфӏэну. Мы хъыджэбз цӏыкӏухэм я хьэтыркӏэ, ди школым и престижым и хьэтыркӏэ Хъыджэбз цӏыкӏухэр зэрыгуфӏэнум щхьэкӏэ сэри, конечно, сыгуфӏэну ар обязательнэщ. Еджапӏэм и деж сабийхэм я гъэшхэн ӏуэхур тыншу щызэгъэзэхуащ, шэджагъуашхэу цӏыхур уэру щызэблэкӏ лъэхъэнэр я нэӏэ щӏэтщ завучхэми, класс егъэджакӏуэхэми, класс нэхъыжьхэм щеджэхэми, директорми. Тхьэмахуэм и махуэхэм гъубжымрэ мэремымрэ родителхэр къокӏуалӏэри, яупщэфӏахэм, я сабийхэм я шхыныгъуэхэм йоплъри. Ягу ирихьарэ иримыхьарэ къыджаӏэ. Зыгуэрэ ягу иримыхьауэ къыщӏэкӏмэ, абы дролажьэ, дытолэжьыхь, повархэм допсалъэ, сабийхэм нэхъ ӏэфӏу шхыныгъуэхэр я пащхьэ къызэралъхьэным дытепсэлъыхьу, ахэр дгъэтэрэзыжурэ долажьэ. Сабийхэм псори ягу ирохь, ауэ унагъуэ къэс шхыныгъуэ хэха сабийхэм яӏэ. Дэ абыхэми гу лъыдотэ. Зыгуэрым первое блюдэхэр фӏэфӏкъым, зыгуэрэхэм псоми второе блюдэр яфӏэфӏщ, зыгуэрэхэри шыпс жари, адыгэ шыпсыр фӏыуэ ялъагъури, сабийхэм тшхамэ тфӏэфӏт жаӏэ. Ари тӏэ ди менюм хэткъым, ауэ зэзэмызэ ди менюри зэдгъэзахуэ хуэдэурэ адыгэ кӏэнтӏрыгъуфым къыхэщӏыкӏауэ шыпс я пащхьэм къыдолъхьэ, сабийхэм къызэрыдэлъэӏуар ӏэщӏыб дызэрыдмыщӏар ядгъэлъагъун папщӏэ. Нэхъапэм шхыныгъуэхэм ирахьэлӏэну пкъыгъуэхэмкӏэ еджапӏэхэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ къызэгъэпэщыныр зэрыщыту администрацэхэм, адэ-анэхэри абы яхэтыжу ахэм я пщэм дэлъу щытамэ, иджы абы гугъуехь лъэпкъ хэлъыжкъым. Мыр къэрал унафэщӏым зэригъэзэхуауэ, еджапӏэхэм зыхуэныкъуэр щызу къаӏэрохьэр. Деджэнщ, жаӏэ закъуэмэ, зыхуэныкъуэну псомкӏи къапщтэмэ, мы еджапӏэр зэтегъэпсыхьащ, конкурсыщӏэм кӏуэну пщафӏэ нэхъыжьми игуи и щхьи зэтелъщ, Абы и гугъэ уегъэщӏ къыкӏэлъыкӏуэ лъагапӏэщӏэр мы лэжьакӏуэ гуащӏафӏэм къызэрилъэщыфынумкӏэ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэблэм анэдэлъхубзэ и лъэныкъуэкӏэ я щӏэныгъэр нэхъ зэрекӏакӏуэм уздэгъэгузавэхэм ящыщщ Адыгэ-Хьэблэ пэщӏэдзэ еджапӏэри. Атӏэ, лъэпкъ зэхуэмыдэхэр здэкуэд щӏыпӏэм аращ зэрыхъур жеуэ, я ӏэр ирадзыхыу щыскъым абдеж щезыгъаджэхэр. Еджапӏэр зэтегъэпсыхьащ сыт и лъэныкъуэкӏи. Егъэджэныгъэри зи фӏагъ лъагэхэм халъытэри, уеблэмэ гъунэгъу къуажэхэми кърашыурэ сабийхэр къокӏуэ. Мыбдеж республикэм щыпсэу лъэпкъыу хъуам хуэдиз щоджэ. Зэрыхъур аращи, сабийхэм я зэхуакум щыӏур урысыбзэщ. Унагъуэм адыгэбзэр зыӏурымылъ сабийр еджапӏэм къыщыкӏуэкӏэ хуабжьу гугъу йохь сабийр еджэфкъым. Еджэныр къогугъуэкӏыр. Дэри гугъу драгъэхь, езыхэри гугъу йохьыр. Адыгэбзэр яджыным папщӏэ зыхуэныкъуэншэу мы еджапӏэр зэтригъэпсыхьащ Республикэ Адыгэ Хасэм. Кӏэлындорым щыщӏэдзауэ, адэкӏэ бжэм, езы пэшым, дэнэкӏи лъэпкъым ехьэлӏахэр кӏэрылъщ. Тхылъ дапхъэм тезу тетщ адыгэхэм ятеухуахэр зэрыт тхылъхэр. А псори егъэджэныгъэм къыхалъытэри, къагъэсэбэп щӏэблэм бзэр яӏурымыхуным папщӏэ. Дерсхэм къинэмыщӏауэ кружок диӏэщи, абыхэм я дей сабийхэр дызогъэхьэх, мис адыгэ хабзэхэр, мис мыдежым стендым фӏэлъ хабзэхэм дыкъоджэ, зэрыщытын хуейхэр, я хыхьэкӏэ, хэкӏыкӏэ. Мис адыгэ хабзэм куэд къызэщӏеубыдэри, кружокхэм ахэм нэӏуасэ худощӏ. Дыдогъэхьэх ахэр ӏуэрыӏуатэм, усэхэр зэрагъэцӏыхур, шыпсэ цӏыкӏухэр. Нэгъабэ кружок хьэлэмэт диӏа, театральный кружок жэуэ сабийхэм хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну а кружокым къакӏуэт икӏи теплъэгъуэ гушыӏэ цӏыкӏу куэд къэдгъэлъэгъуащ дерс зэӏуха еджапӏэм и дежым. Сабийхэм ядогъэлъагъу и лажьэхэри къакӏуэурэ, анэ-адэхэми хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну еплъхэт къакӏуэурэ. Егъэджэныгъэм и мардэми дерс щӏыб лэжьыгъэхэми Гуэнэщей дэт иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм и лъэужьщ анэдэлъхубзэр къызыгурыӏуэу, ауэ иримыпсалъэм усэхэр гукӏэ зригъащӏэу, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ игъэӏуу зэригъэпсыфар. Адыгэм ди бэракъ, лъэпкъ хахуэм и дамыгъэ, къуэшыгъэ ныбжьэгъугъэм уэ лъагэу ухуаӏэт. Пшэчами хьэзабышхуэ, уи лӏыгъэр щытекӏуащ. Лъэпкъ дахэ зэкъуэшыбэр зы нып дыщӏэуващ. Биишэм пхрихами, уахъумэ адыгэлъым. Уиӏыгъщ ӏэтауэ лъагэу, ныкъуэс ущӏами лӏыгъэм. Къэхъуамэ нысаишэ, щаӏэт унащхьэм лъагэу. Гуфӏэгъуэм гур зэщӏещтэ, уиӏыгъмэ шууей хахуэм. Угуэтщ адыгэ фащэм, хэмыгъуэщэн дамыгъэу, лӏэщӏыгъуэ зэднэкӏахэм къытхуагъэщӏа беягъэу. Урысейм и Тхакӏуэхэм я союзым хэтхэм я бжыгъэм ди республикэм щыщу зэуэ нэрыбгиплӏ къыхэхъуащи, щыр ди лъэпкъэгъущ. Абы ехьэлӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэр тхьэмахуэ кӏуам щызэхэтащ Печатым и унэм. Гуфӏэгъуэм зэщӏиӏэтащ апхуэдэ творческэ зэгухьэныгъэ лъагэм хагъэхьагъащӏэхэр. Абыхэм яхъуэхъуащ Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым и секретарь Этлухов Олегрэ усакӏуэ цӏэрыӏуэ Шыбзыхъуэ Ларисэрэ. Бемырзэ Зураб, Чэнджэщауэ Артур, Куликовэ Иринэ, Абидокъуэ Люсанэ сымэ щӏэджыкӏакӏуэхэм я деж цӏэрыӏуэщ. Абыхэм мыпхуэдэ гуфӏэгъуэм тету ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ я дэфтэр тхылъ цӏыкӏухэр. Цӏыху къэс дэкӏуеипӏэм хуэдэу и щхьэкӏэ кӏуэуэ щытын хуей, езым и зэфӏэкӏкӏи, езым и гъащӏэкӏи, езым и лэжьыгъэкӏи, езым и зэчийкӏи. Абы и лъэныкъуэкӏэ нобэрей ӏуэхур хуабжьу мыхьэнэ зиӏэу къызолъытэ. Сэ си дежкӏэ ар ехъулӏэныгъэ гуэру гу къызылъатакъым, сэ си дежкӏэ ар сэ ар къызэрыслъытэр дяпэкӏэ сызэрылэжьэным, дяпэкӏэ стхыным, дяпэкӏэ лъэпкъым, хэкум езгъэлъагъуным и нэщэнэу къыспэралъхьа ӏуэхугъуэщ, сыту жыпӏэмэ, сэ сызэрегупсысымкӏэ. Дэтхэнэ зыми сабийуэ укъэхъуа нэужь уи лъэпкъым, уи анэ-адэм иужькӏэ уи лъэпкъым, уи хэкум и щӏыхуэ птелъурэ упсэури, а щӏыхуэр пшыныжурэ упсэун хуейщ. Нобэ дэ къытхуагъэфэща а тхылъымпӏэ такъырым ара жиӏэну зыхуейр мыр уи лъэпкъым, уи хэкум и щӏыхуэ зэрыпшыныжыну ӏуэхущ. Тхакӏуэ ӏэзэхэм къапэщылъщ иджыри псори зригушхуэ лэжьыгъэщӏэхэр республикэм и литературэм и лъэужьым къыханэну. Хуабжьу дрогушхуэ икӏи дыщогуфӏыкӏ ди лъэпкъэгъухэу Бемырзэ Зураб, Абидокъуэ Люсанэ, Чэнджэщауэ Артур сымэ Урысейм и Тхакӏуэхэм я союзым зэрыхагъэхьам папщӏэ. Икӏи дохъуэхъу я зэчийм гъунапкъэ имыӏэу куэдрэ лъэпкъым хуэлэжьэну. Иджырей гъащӏэм гуэх имыӏэу епха ӏуэхугъуэщ интернетым и ӏэмалхэр гъащӏэм и лъэныкъуэ куэдымкӏэ къызэрагъэсэбэпыр. Жыпӏэнум иджырей технологие ӏэмалхэр къыздамыгъэсэбэп ӏуэху нэхъ къэгъуэтыгъуейщ. Интернетым и фӏыгъэкӏэ щӏы хъурейм и дэтхэнэ щӏыпӏэ къыщыхъури тыншу ялъагъуну ӏэмал яӏэщ цӏыхуу дунейм тетым. Дыщэкӏхэ я лъэпкъым ящыщщ мы зэшыпхъуитӏыр Мадинэрэ Маринэрэ. Псыжь зэрыщапӏам зэрыдэсым къыхэкӏыу абазэ нанэм зэрыкӏэрысам и хьэтыркӏэ тӏуми нэхъыбэу ящӏэр абазэбзэщ, ауэ ди лъэпкъэгъу хъыджэбзитӏым цӏэрыӏуагъ лъагэ дыдэ яӏэу кърагъэхьащ мы илъэсыщӏэр. Пандемием къыхэкӏкӏэ цӏыху куэдым дистанционнэ лэжьыгъэм зратащ, мы пщащэхэми гушыӏэ ролик цӏыкӏухэр трахыу ТикТок напэкӏуэцӏым щрадзам ауэми хуагъэфащэтэкъым апхуэдэ цӏэрыӏуагъ я гушыӏэ видеохэм къахуихьыну. Второй январым щӏэдзауэ. Январым и етӏуанэ махуэм ди ТикТок напэкӏуэцӏыр къыщызэӏутхам тлъэгъуар ди фӏэщ хъуртэкъым. Илъэсыщӏэм и япэ тхьэмахуэм цӏыху мелуаным ди напэкӏуэцӏыр щӏаплъыкӏыу тхущӏыхьат, апхуэдэу цӏэрыӏуагъ къытхуихьынуи ди гугъакъым гушыӏэм и хьэтыркӏэ тетха роликхэм. Ехъулӏэныгъэ къыщыпхуэкӏуэкӏэ ӏуэхум нэхъри удехьэх, щӏалэгъуалэр армырами Инстаграмым къикӏкъым, ахэм ятегъэпсыхьа темэри нэхъыбэжщ, ауэ кавказ бзылъхугъэхэм, нэхъыжьхэм я гъащӏэм щыщ теплъэгъуэхэм теухуауэ тетхахэм куэд дыдэ дихьэхауэ, щӏэмычэу къытхуотхэр, я гъащӏэм ещхьу къызыщыхъуахэри нэхъыбэжщ, уеблэмэ чэнджэщ къыдахьэлӏэ. Арати, Дыщэкӏхэ я хъыджэбзитӏым зэрымыщӏэкӏэ къалъыкъуэуа цӏэрыӏуагъэшхуэм нэхъапэ щӏыкӏэ игъэгужьеят апхуэдизкӏэ цӏыху бжыгъэ къахуэтхэр куэд хъуати. Темэу къыхахари къызэрыгуэкӏ иджырей нанэхэмрэ анэхэмрэ къыхуашэ нысащӏэхэмрэ яку къыдэхуэ зэхущытыкӏэхэрат. Я напэкӏуэцӏым тыркубзэрэ инджылыбзэрэкӏэ фӏэщыгъэцӏэ зратыжащ, дэнэ лъэныкъуэкӏи еплъым къагурыӏуэн папщӏэ. Гуащэ-нысэ отношения дэри. Гуащэ-нысэ зэхущытыкӏэхэр дэри тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащи, нэхъыбэу тетхэм я темэр аращ. Псалъэм папщӏэ, куэдрэ зэпаубыд ӏуэхугъуэхэм ящыщщ къуэм и улахуэр зратын хуейр. Гуащэм езырауэ къелъытэр, нысэр абы нэгъуэщӏу йоплъ. Сытми, ди роликхэм къеплърэ дерс дахэу къыхахмэ дыгуфӏэнущ, жеӏэ Мадинэ. ӏуэхум и къежьапӏэм и гугъу пщӏымэ, хьэрычэтыр къызыпкърыкӏар зэшыпхъуитӏым я нэхъыщӏэрат. Телефоным махуэ псом щытӏэщӏэмыкӏкӏэ сэбэп къэзыхьын гуэрэ иридыбгъащӏэкъэ жызыӏэу и шыпхъу нэхъыжьым темэр ӏэрызылъхьар Маринэт. Давай хотя бы попробуем один-два ролика снимем. Сценарий цӏыкӏу ттхыщ, зэрытетхынури зэтедгъэпсыхьэри иужь дихьащ, зы нысэ зэгуащэу джэгуныр занщӏэу ди щхьэм къэкӏар арати, абы апхуэдэ щӏэупщӏэ иӏэнуи дигу къэкӏатэкъым зэкӏэ. Арати, ТикТокым иддза нэужь, етӏуанэ пщэдджыжьым абы еплъам я бжыгъэм и куэдагъым тӏури дыкъигъэуӏэбжьат. Нэгъуэщӏхэм апхуэдиз бжыгъэ зэхуахьэсын папщӏэ илъэсхэр токӏуадэ. Дыщэкӏхэ я пщащитӏым махуитӏкӏэ къахуепсыхат цӏэрыӏуагъэшхуэ. Зым къыхуетх, мы фи роликыр си гуащэмрэ сэрэ дэщхь дыдэу тефхащ. Етӏуанэм, ярэби, ди зэхущытыкӏэхэр егъэфӏэкӏуэну щхьэпэну пӏэрэ, ещанэми абы ещхь упщӏэ къетх. Сытми, иджы цӏыхухэр щӏоупщӏэ зэпыт къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэхэр щытрахынум. Интернет ӏэмалхэр къомыгъэсэбэп щымыхъукӏэ, сэбэп къихьу къэдгъэӏэрыхуэмэ, ар ди пщэ къыдэхуащи, ди гуапэщ абы и фӏыгъэкӏэ цӏыху зэхущытыкӏэхэр дахэ хъумэ, гъэсэныгъэм щхьэпэмэ, жаӏэр блогер цӏэрыӏуэхэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Абыкӏэ ди нэтынри и кӏэм нэсащ, ауэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏи пищэнущ. Фӏыкӏэ.